Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non kimi alam arjan, alam arjan amen ke lalo, Seng Cheparong. L Jyoti Cinema Production ahin pen kebondapon, ilitum labangso alam arjan lang-ik longpo, lasi pini ke labangso alam arjan aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso alam arjan along chepajan abangpi lake arji kemenei actress, alangli amen ke Junmoni Rongpipi, alangliphan ilitum labangso alam arjan along alangli chepajan the-ik longji. Labangso alam arjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Raju Ingti, alangliphan sitame ilitum labangso alam arjan along alangli chepajan the-ik longji. Labangso alam arjan along kelun atum mate singer atum amen ke lahei henlo, Chingbai Tisso lapen Mirmili Rongpipi, alanglitum asisi ilitum labangso alam arjan along ke ilitum arju-ik longpo. Labangso alam arjan aphan mohor klemdun abangphu amen ke lalo Montu Kro. Nanglitum labangso alam arjan mate avideo album nanglitum lang-ikji pulote official L Jyoti Cinema Production YouTube channel alongsi nanglitum lang-ik longpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen nonam chethangnei video hai mate actor actress avideo lang-ik verete, nanglitum Handshake channel official aphan subscribe iknon lapen like tap iknon lapen comment nangtene ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo. Kurvangthu.